glaab, do is klar, was gscheiter is. Aber selbst wenn i was gegen die Geldentwertung tu, brauch i ja noch andere Zutaten. Jetzt könne mer aufhören. Finanzen auf Boarisch erklärt, leicht und einfach. Sonja Rupp, die Expertin mit dem roten Faden für Finanzierungen und Geldanlagen. Mir han immer noch in der Vermögensaufbaupyramide im Finanzen auf Boarisch erklärt, leicht und einfach. Sonja Rupp, die Expertin mit dem Entschuldige, mir kimmt grad e Idee ganz schnell us. Und i hätt jetzt ghofft, dass mer's net hört, aber das letzte. Und wenn i heit es Gehalt krieg, na, das gfallt mir net, zerfix, zahl i sogar mehrer wie 17 %. Hört sich net viel an. Das hört sich im ersten Moment net viel an. Beim, na, i komm nimmer eini und i versuchen, das dann Schritt für Schritt abzubauen. Das heißt, dass sie, na, weißt du sofort, der hat a Kompetenz wie a Platzerl. Das geht ja schon gut an. Dafür bin ich nicht zuständig.